Już? Tak? Ale nagrywa już się, tak? No, o czym będziemy dzisiaj mówić? No zaraz się okaże, o czym będziemy mówić. Ja wiem o czym. No dobra, no to zaczynamy. Dzień dobry. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiemy Wam po trochu o wszystkim. Bo dużo się wydarzyło w ostatnim czasie i mieliśmy trudny wybór, żeby zrobić jakąś selekcję. A chcieliśmy Wam po prostu na bieżąco jednak donosić o tym, co u nas przez ostatnie tygodnie. Zaznaczymy, że pierwsze minuty są dla ludzi o mocnych nerwach, ponieważ będzie o turkuciach. Jak ktoś nie chce oglądać turkuci, to może przewinąć do 5 minuty, ale zachęcamy, bo to zawsze coś ciekawego. Znaczy ogólnie w tym odcinku zobaczycie pierwsze nasze dni na naszej nowej ziemi. Zobaczycie to, jak przyjechał domek. Jak nie przyjechał domek. Jak przyjechał i nie przyjechał jednocześnie. Zobaczycie, jak poleciała pierwsza woda z naszych paneli solarnych. No co? No zobaczycie, jak wygląda trochę nasza codzienność. Zapraszamy. Nie żyje. To jest takie no to- bydle. Żyje. Żyje? Pewnie, że żyje. Damy mu się napić trochę octu. Bo tam Tak, chyba ocet. o. Co, zbierzemy parę, żeby wam rano pokazać. Jakby się ktoś zastanawiał, jak wygląda turkuś podjadek, to tak wygląda. Jak to było kiedyś w kabarecie Ani Mromru, brzydal. No, tu zasuwają jak dzikie i sądzę, że pod ziemią są również szybkie. Więc niestety te dokonają żywota tutaj na naszym terenie, bo martwimy się o nasze uprawy przyszłe. Więc a dodatkowo jeszcze mają one skrzydła i czytałem, że nawet potrafią latać. No nie jest to przyjemne stworzenie, takie, które chciałoby się oglądać na co dzień. Ja nie jestem fanką tych stworzeń. Nie chcę ich tu mieć. I nie planowaliśmy, że będziemy mieć takich sublokatorów. Powiem szczerze. Jest to creepy i mimo, że lubię wszystkie stworzenia, to za tymi nie przepadam. Tak, ja to pokazuję wam jako ciekawostkę. Jest próba zakopania się. Możecie sobie zobaczyć, jak on tymi nóżkami pracuje dzielnie. No i mniej więcej tak też robi w ziemi. Po kilku dniach jednak okazało się, że turkucie nie są aż tak zajmującym tematem na naszej ziemi jak inne tematy, które pojawiły się i pojawiają się na bieżąco każdego dnia. Samice znów wychodzą na powierzchnię i śpiewają swój godowy śpiew każdego dnia, ale my uznaliśmy, że jest to po prostu jeden z elementów naszego portugalskiego wieczornego krajobrazu.
No mamy tego tutaj trochę i to nie są wszystkie, które wczoraj chyba z 5 jeszcze nam gdzieś nie udało nam się ich znaleźć, bo musicie wiedzieć, że w okresie godowym te zwierzęta wydają potwornie głośny dźwięk. To jest tak świdrujący dźwięk, jeżeli się podchodzi do norki, w której on siedzi. Ja jeszcze takiego dźwięku w swoim życiu nie słyszałem. To możecie porównać do cykad, które mają ponad 110 dB. To jest coś podobnego. Więc mamy tu wieczorami naprawdę głośno. Kochani, dojechał nasz dom. Jesteśmy w szoku, że to się wreszcie wydarza. Idę na miejsce, gdzie przyjechała ciężarówka z domem i będziemy teraz dokumentować, jak ona tutaj wjeżdża. Mam nadzieję, że to się uda. Uwaga, stoi dom. Tu jest pojazd pilotujący, Nissan Patrol. A tutaj stoi nasz dom. I panowie poszli obczajać temat, jak go tutaj wwieźć do nas na nasz teren. Sí. A ver si le manda vídeo a José, ¿no? No se lo manda. Panowie kombinują, jak wwieźć ten domek. Ale przyznajcie, że jest piękny, prawda? Ja się tutaj w pracę i w kombinacje męskie nie wtrącam. Oni niech wymyślają. Ja jestem dzisiaj operatorem kamery. Nie chcę się denerwować. Na szczęście do nas na pole przyszedł sąsiad, Dawid, który wypasał u nas owce i ma traktor. Więc może się okazać, że Dawid nam pomoże. Takie emocje z rana w czwartkowe. Jak mawiał klasyk, najbardziej to nie lubię umawiać się z baranami. A tak właśnie jest na chwilę obecną. Bo pani od domku dostała od nas 2 filmy z wjazdem, ale nie przekazała tego filmu kierowcom. Nikomu nie przekazała. I teraz jest problem z wjazdem. Idziemy zobaczyć, co tam się będzie działo. To się nie uda.
Niezła akcja wyszła, bo tak jak mówiłem, nie lubię umawiać się z baranami i wyszło tak, że pan będzie nam zrzucał domek w zupełnie innym miejscu niż myśleliśmy. Pan napompował koła naszego domku. No i zobaczymy. Tam stoi nasz sąsiad Dawid z ciągnikiem. Zabraliśmy mu mnóstwo czasu na wypas kóz. Nie wiem, jak mu się odwdzięczymy. No ale cóż, no. Zobaczymy, co będzie dalej. Tu już oczywiście nasz domek został zniszczony, jak widać tam w Kalenicy. O. Że wczoraj domek nie dojechał na naszą działkę z powodu w sumie nieudolności dwóch ludzi, no i niechciejstwa, nie podejmowania ryzyka po prostu we własnym życiu. To dzisiaj jesteśmy zmuszeni pojechać kupić koparkę, mini koparkę, żeby zrobić tą drogę, żeby on tu dojechał w końcu i zacząć normalnie mieszkać i tu żyć. Ale chciałam powiedzieć, że zakup koparki nie jest podyktowany tym, że nie jechał w domek, bo mieliśmy już wcześniej zamiar kupić koparkę. No Ona tak, nas ale teraz jesteśmy bardziej zdeterminowani do tego, żeby ją Tak. kupić. Tak, i ona nam się przyda i nam się pewnie jeszcze nieraz zwróci, a jak ją przestaniemy jej potrzebować, to prawdopodobnie ją sprzedamy. Nie przywiozę jej do Polski. Jak chcecie mini koparkę, to zapraszam do Portugalii. Z takich pozytywnych rzeczy, które udało się dzisiaj zrobić, to byliśmy dzisiaj w Fundao kupić koparkę, mini koparkę, taką malutką. No i właśnie przed sekundą pan zadzwonił, że czeka u bramy. Znaczy u bramy, bo żeby dojechać do naszego terenu, to trzeba przez sąsiada ziemię przejechać. Więc no właśnie idziemy. A tu stoi ten kuźwa nieszczęsny domek. Psia jego mać.
To jest taki wielki prezent na gwiazdkę, żeśmy sobie sprawili. Chyba na Boże, na Wielkanoc Na chciałeś Wielkanoc. powiedzieć. No może i tak. Bo to jest taki żółciutki kurczaczek wielkanocny. Tak, kurczaczek. Tylko musimy na kurczaczka jeszcze znaleźć ten pokrowiec, żeby go przykrywać. Garaż mu trzeba wybudować. Oprócz takich grubszych prac i oczekiwaniu na domek, staramy się spędzać dość miło czas, tym bardziej, że w Portugalii trwa akurat przepiękna wiosna. Gdy jeździmy za sprawunkami i zauważymy akurat po drodze jakieś piękne miejsce, zatrzymujemy się i udajemy się często na spontaniczny spacer ku uciesze naszych czworonogów. Jesteśmy dzisiaj w okolicy Fundao. Jest to miasto znane w Portugalii z wiśni. Tak, i podobno jest tutaj nawet święto wiśni gdzieś w okolicach sierpnia, z tego co doczytaliśmy. Jeszcze nie wiemy dokładnie, na czym to święto polega, ale domyślamy się, że tak jak zazwyczaj, jeśli chodzi o tego typu uprawy, to pewnie jakieś konfitury, jakieś przetwory, które tutaj lokalni ludzie wytwarzają. No, myślę, że się tym bliżej zainteresujemy, bo no, te drzewa zachęcają, absolutnie. Jak Ci się podobają sady wiśniowe? Przepiękne. Aromat wyborny. Poza tym te kwiaty na tle tego błękitnego nieba są urzekające. Och, będzie dużo owocków. Szkoda, że nie naszych, ale nasze też jakieś będą. Mamy. Tu sobie można w automacie takim złowić papieża. I tam tych papieży jeszcze kilku leży, nie? Co się pieniążek i się łowi papieżek. Spoko. Będzie woda? Nie wiem. Mam nadzieję, że zawór dobrze założyłem. Zwrotny. Leci woda, solar, agregat, cywilizacja. No to teraz musimy... Zamknąć. Miejmy nadzieję, że ta woda nie będzie tu uciekać, bo tam jest zawór zwrotny. Mam nadzieję, że to wszystko jest w miarę tutaj szczelne. Bo jest to prowizorka. No wiadomo. Jak na razie. No ale pompa się sprawdziła. A czemu tak długo to szło? Wiesz co, wydaje mi się, że pompa się zapowietrzyła i tam trzeba było parę razy rzucić. Mięsem. Nie, pompę do wody wrzucić parę razy, żeby się odpowietrzyła. No to co, pompuj i będziemy jutro mieli ciepłą wodę. A to już jest napompowane, jak wylatał. Znaczy no nie wiem, bo to tutaj leciało, a czy jest całe napompowane, A, to no ciężko tak. powiedzieć. No tak. Na tym poziomie, bo ja dotknęłam, zanim tu zaczęło lecieć, to poczułam, że tu leci woda, w tym wężu. Aha. Tak. To teraz pytanie, jak ocenić Nie wiem jak ocenić. poziom wody? No, wydaje mi się, że jest wystarczający. Broniczku, przepraszam cię bardzo. Ciężko powiedzieć, tu jest dziura. Uwaga, pali mi maszynę. Jedzie.
Na 2 kamery robię. Tu kręcę na vloga, na filmik, a tutaj kręcę dla Was. Jedzie. Bartek jeszcze będzie ciął jakieś niestety przeszkadzające roślinności, ale domek jedzie. Patrzcie, co tu się dzieje. Że ja muszę wychodzić. Ale ja to nagram. Kto dzisiaj w nocy trzymał za nas kciuki? Dawajcie znać. Kto zrobił pizzkę w intencji, żeby wjechał domek? Dawajcie znać. Domek jest szeroki, droga jest wąska, ale uda się, ja to wiem. No na chwilę akcja jest zatrzymana, ale to nie oznacza, że to się nie wydarzy. Tam po prostu jest jeden kierujący i 2 manewrujących tą całą akcją. I jeszcze jest pan majster, który przycina. To jest zdecydowanie najtrudniejszy moment, bo bardzo wąski. Tutaj są jeszcze jakieś kamienie. To jest trudny moment, ale jakoś kurna wierzę, że to się wszystko uda zaraz. Słuchajcie, w tym momencie właśnie domek przekracza granicę naszej ziemi. Ja w to nie wierzę. To znaczy wierzę, bo to widzę na własne oczy. Powiem wam, że nie wiedziałam, że to będzie kosztowało mnie tyle emocji i tyle wrażeń. Domek jest na naszej ziemi w połowie. Domek jest na naszej ziemi w połowie. Tam panowie coś patrzą na kamień, który jest pod spodem.
chłopaki wchodzą pod domek. W każdym razie stanął, stoi i jest. A działo się to wszystko 1 kwietnia i to wcale nie był w tym temacie prima aprilis. I miałam takie marzenie, żeby ten dom stanął jeszcze przed świętami, żeby Wielkanoc można było już spędzić pod jego dachem. I udało się. Dzień dobry, słuchajcie, no wybraliśmy się z psami na spacer, no ale że zaczęły jeździć samochody, usłyszeliśmy muzykę, to postanowiliśmy to sprawdzić. Nie będziemy zakłócać wam, znaczy nie wam, Portugalczykom nie będziemy zakłócać świąt Wielkiej Nocy, no ale to co słyszycie za nami, to jest impreza wielkanocna, tam są namioty, tutaj sobie siedzi pan w pierwszym namiocie i wpłaca się datki na picie i jedzenie i można napić się piwka, zjeść kiełbasę. Tam jest scena, chłopaki na harmoszce przygrywają. Ogólnie wszyscy tu siedzą, biesiadują i uważam, że bardzo przyjemnie spędzają sobie święta Wielkiej Nocy. Jak to mówią, każdy ma swoją stajnię Augiasza, tak? No, ta jest moja na pewno. Ja nie widzę końca. Tam już jest bardzo dużo, a tu nie ubywa. No niestety. Sądzę, że jest tego bardzo, ale to bardzo dużo. Ona jest bardzo ubita jest ta słoma. Więc No. jak ja ją poruszam, to ona się robi większa. I no nie widać, że się coś... Zmniejsza. Ale jak to zrobię, to będę taka szczęśliwa i taka z siebie dumna. Ale powiedzmy sobie, że jest tego tyle, że w jeden dzień się raczej tego nie da Co ty, zrobić. to jest robota na kilka dni, to w ogóle daj spokój. Nawet nie wiem. Ale mamy tutaj dużo belek drewnianych. Tak. Chyba nawet są w miarę zdrowe, w sensie nie są spróchniałe. No dobra. Nie miała baba kłopotu, to sobie kupiła dom w Portugalii. Co ja robię? No ja w końcu, jako że nie ma 30 stopni, ani nawet 27, dzisiaj mamy ładną, miłą pogodę do pracy, postanowiłem się wziąć za zbudowanie stelaża pod panele fotowoltaiczne. No i jakby to była zwykła ziemia, no to pewnie nie miałbym z tym problemu. A że jest to raczej taka ziemia z takimi kamyczkami, to wbijanie tych słupków, które mają 2 metry, pierwszy poszedł dobrze. Tutaj poszło ładnie, słupek ma 1 metr z groszem, wystaje z ziemi. Natomiast ostatni, no jak widzicie, to już prawie się nie wbił. Zostały mi jeszcze ile? Łącznie z tym to jeszcze 3 i w tamtą stronę będziemy mieli. To jest pierwszy, to jest jakby przód tej całej konstrukcji. Bo jeszcze tu są belki na tylne nogi. Tam są belki, które będą pomiędzy przednimi a tylnymi, a te będą w poprzek. O tak będą. I tutaj już jest część pomalowana. Część ja jeszcze używam jako sprawdzenia, czy to jest w jednej linii. No ostatnie 2 dni mieliśmy deszcz, co jest nawet fajne,
bo jutro zapowiadają znowu 27 stopni. A o tej porze roku 27 stopni to nie jest coś, co chcemy mieć. To nie jest wiosna, to już jest taki początek lata. Dlatego widzicie, dzisiaj 14 czy może 15 stopni. I sobie pracujemy. Na co dzień nie pracujemy tak szybko, ale staramy się.